Ydych chi'n casglu neu ddadansoddi data? Echdynnu data o ffynonellau neu arolygon? Ydych chi'n dadansoddi rhagolygon? Yn gwneud penderfyniadau gwybodus yn seiliedig ar ddata? P'na ydych yn newyddu rôl neu'n gweithwyr presennol? Uwch sgilio a dod yn gymwys mewn gwyddo'r data gyda'n prentisiaeth Dadansoddeg data Lefel 4. Mae'r cymhwyster hwn yn cynnig cyfle cyffroes i chi ddatblygu gwybodaeth Dadansoddeg data arloesol. Byddwch yn dysgu popeth o ddata mawr i ddeallusrwydd data. Bydd yn tiwtoriad arbenigol yn gweithio gyda chi a'ch cyflogwr i wella eich sgiliau yn y diwydiant. Bydd prentisiaeth Dadansoddeg data Lefel 4 yn rhoi'r hyder i chi ddadansoddi a dweud stori gyda data, gan wella deallusrwydd a llwyddiant eich busnes yn sylweddol. Gwella eich busnes a'ch gyrfa gyda Choleg Gŵyr Abertawe.